Croeso chi gyd I Dathlu Syniadau Mawr Cymru, wrth gwrs, yma yn Stadiwm Dinas. I am living proof that you don't really have to listen to these people who close doors and say no. You can actually listen to them and turn them into something positive. Rydyn ni yma heddiw I gyflwyno ein syniad i'n busnes o colir cwl. Mae gwasanaeth ni yn darparu tutorials, tipiau, i'r colir wedi'i wneud, a os ydych chi'n hoffi'r colir a meddwl mae colir hyn ar gyfer chi, rydych chi'n gallu prynu'r colir. Nad ydyn ni wedi mynd I rhywbeth fel hyn o flaen efo Big Ideas Wales, ond ni wedi mwynhau'r sefyllfa yn llawer. A rwy'n credu ni wedi dysgu llawer o'r sefyllfa hefyd a sut I mynd ymlaen yn ein busnes. Ie, mae wedi bod yn profiad wych. It's great to see the creativity, the real zest for it, the innovation, the young people just coming alive with their ideas, perhaps presenting, in a big group for the first time, full of confidence. It's great, and it makes your heart sing, doesn't it? Dwi wedi cadeirydd y berthnasol heddiw. Mae'n swydd mwy anodd yn y stafell, dwi'n meddwl. Asesu llwyth o pitches, 60 eiliad, gan pobl ifanc yn hollol talentog, pobl ifanc cwmwsg o cefndir gyda nhw, bobl nerfus ac hyderus, ond mae'n un peth yn sefyll allan trwy'r bob un yn nhw yw craidd ac y passion mewn beth nhw'n wneud.